Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Un saludo y un feliz dia pa bo. Mi ta sumamente contento cu bo a acepta pa studia e serie titula Revelacionnan di Speransa parti dies hunto cu mi. E tema cu nos lo studia awe ta titula Revelacion su contesta pa balornan degradá di sociedad parti dos. Nos a bin ta studia e buki di Revelashon. E mensahe aki ta mesun urgente pa bo komprondé den nos dianan ku e mensahe di Noe tabata den su dianan. Ta un mensahe final pa henter humanidat. Revelashon kapítulo 14, versíkulo 6 ta bisa, E ora ei mi a mira un angel ta bula haltu den laira. E mester a trese pa e habitantenan di mundu, pa kada rasa i tribu, pa kada idioma i pueblo, un mensahe, un bon notisia ku ta keda semper na vigor. Aki nos tin un mensahe ku ta pasa over di tur frontera geográfiko. Aki nan tin un mensahe urgente. Un mensahe universal. Aki nan tin un mensahe ku ta kore di nòrt pa zùit, di oost pa wèst. E ta bai te na e partinan di mas leu di mundu. Aki nan tin un mensahe ku ta penetrá bai den tur grupo di idiomanan. Kiko e mensahe ta bisa? Tene rèspèt di Dios i dun'é honor, pasobra e ora di su huisio a yega. Teme Dios no ta nifiká pa tin miedu di Dios. E ta nifiká reverensia. E ta nifiká rèspèt i obedensia pa medio di fe i konfiansa den Dios. Duna Dios gloria ta un yamada pa duna Dios gloria den bo estilo di bida. Dikon? E ta sigui bisa, Adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i bronnan di awa. Bo a tuma nota di e urgensia ku tin den e teksto bíbliko? Ban wak atrobe. Tene rèspèt di Dios i dun'é honor, pasobra e ora di su huisio a yega. E tèkst aki ta kontestá e pregunta di responsabilidat moral. Dikon tin asina tantu krímen i violensia den nos sosiedat? Dikon tin asina tantu inmoralidat? Dikon tin asina tantu falta ku lei? E kontesta ta drai rondó di e asuntu di responsabilidat moral. Huisio ta yama bo pa duna kuenta di bo akshonnan. Huisio ta indiká responsabilidat i eskoho moral. Si bo no ta responsabel pa loke bo ta hasi, Kon Dios su huisio por tene bo responsabel pa e akshonnan ei e ora ei? Hende ta razoná asin'aki, Si mi no tin responsabilidat, si mi ta un alkóliko pasobra mi tata tabata un alkóliko i mi abuelo tabata un alkóliko, e ora ei mi no ta responsabel ku ami ta un alkóliko. Hopi ta eskusá nan mes. Si mi ta un adikto na droga pasobra mi a wòrdu abuzá komo un mucha, e ora ei mi no ta responsabel. Otro ta pensa, Si mi ta un kriminal pasobra mi a wòrdu kreá genétikamente den e forma ei, mi no ta responsabel. Ku otro palabra, e sosiedat ku bo ta biba den dje awe ta un sosiedat ku ta bisa ku bo no ta responsabel pa bo akshonnan. E ta deklará tambe ku bon i malu ta algu ku kada persona ta determiná den nan propio mente. Nos ta yam'é relativismo. Loke ta bon ta bon pa bo, Loke ta malu pa bo, ta malu pa abo, no nesesariamente pa ami. Ku otro palabra, e idea ta. Mi ta responsabel solamente na mi mes. Mi no ta responsabel na un poder mas haltu ku mi, esta, Dios. Ku otro palabra, mi no tin ku duna kuenta i rason na niun hende, nifikando ku mi no tin ku duna kuenta i rason na Dios tampoko. Ora ku bo tuma e posishon ku bo no ta responsabel na un forsa mas haltu i ku no tin ningun huisio, E ora ei bo no tin ningun standarte òf regla moral sigur pa guia bo bida. Sosiedat e ora ei inevitablemente ta drenta den un kaos teribel. En bèrdat nos a sembra bientu i ta kosechando orkan. Huisio ta impliká responsabilidat di eskoho moral, desishonnan ku abo a tuma i abo so ta responsabel p'e. Den e último dianan di historia di mundu, Dios lo ta yamando hòmber i muhé na huisio. Dios lo ta yamando hòmber i muhé pa duna kuenta di e desishon i eskohonan ku nan a tuma. Dios tin un standarte moral i un base pa su huisio final? Kon por laga? Dios tin su lei. Dios su lei ta e base di tur moralidat i standarte di huisio. E buki di Revelashon ta papia na un sosiedat ku ta bisa, Mi mente ta mi standarte di mas haltu. No tin ningun huisio ku mi tin ku duna kuenta na dje. Mi tin ku duna kuenta solamente na e tribunal di mi mente, na e tribunal ku ta mi mes. Nan ta bisa mi mes ta hasi mi propio eskohonan moral. Pero e buki di Revelashon ta bisa, Bo ta responsabel pa bo propio desishonnan. Bo ta responsabel pa bo propio akshonnan. I sigur bo ta responsabel pa kada desishon i eskoho. Dikon? Pasobra e ora di su huisio a yega. E buki di Revelashon ta yama bo bèk na e lei di Dios, kual ta Dios su standarte moral. Apòstel Santiago, e ruman di Hesus, a pon'é di e forma aki, Santiago kapítulo dos, versíkulo 12, Papia i aktua manera hende ku lo ta husgá pa e lei ku ta hasi nos liber. Henter e lei di Dios ta un lei di libertat. Laga mi duna bo algun ehèmpelnan pa bo komprondé kiko ke men lei di libertat. E di seis mandamentu ta bisa, den Éksodo kapítulo 20, versíkulo 13, No mata. Ku otro palabra, no mata ta hasi nos liber. No mata ta hasi nos liber pa duna bida. E ta duna bida libertat pa floresé i krese i bona i prosperá. E di shete mandamentu ta bisa, No kometé adulterio. Ku otro palabra, e ta preservá e santidat di e famia. E ta protehá e institushon di e famia i ta dun'el e libertat pa e por floresé i logra éksito. E di ocho mandamentu, No hòrta, tambe ta un lei di libertat. E ta duna nos e libertat pa laga otro su propiedatnan na pas. No hòrta ta laga nos duna e otro e libertat pa usa su propiedat manera e ta deseá. E ta protehá tambe bo propio posishonnan i bo propio propiedatnan pasobra otronan tambe ta wòrdu rekerí pa laga bo propiedatnan den libertat di bo uso. Pensa riba e kaos den nos sosiedat si e prinsipionan di Dios su lei wòrdu ignorá abiertamente. Nos lo kontinuá ku e estudio aki den e siguiente episodio. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti ku mi a trata awe, manda bo preguntanan pa mi libremente. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Dios, danki ku apesar ku nos ta bibando den un sosiedat ku ta duna libertat pa bai kontra di tur prinsipionan moral, abo ta trata di yuda nos pa nos bai bèk na e prinsipionan ku lo fortalesé e sosiedat i duna nos un mion kalidat di bida. Señor Dios nos ta pidi bo pa abo por ta esun ku ta yuda nos pa nos por ta responsabel pa nos desishonnan. Pa nos por tuma desishonnan sabí i hasi eskohonan korekto. Permití ku otronan, Señor Dios, ku no sa di skohe korektamente, ku Bo Spiritu por papia na nan, ku Bo Spiritu por yuda nan pa nan por skohe mas sabí, pa asina, Señor Dios, nos tur por disfrutá no solamente di un sosiedat mas mihó, pero tambe finalmente e bida eterno den un sosiedat eterno ku abo ta preparando pa nos. Danki un bia mas ku bo ta skucha nos orashon, tur esakinan ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia.